Hello, good afternoon. Ecche je mui special presentation dibar sangor, specially je judgment an National Human Rights Commission ottun hile ecche, se ugure mui hinamai ecche hobar jangor. Te iyan Arunachalor Chakmaunor khetre, specially tarar somossar somadhanor khetre sobcheye ekkan guruttopurno judgment. Ei issue an lonei loi Arunachalor Chakmaunor moddhe gom alochona oye, karon hono organization e ei jinissan hinamai tuli no dhoron. Te ei bishoyano ugure senotte Arunachalor baire jara Chakma agon, tara nije hoi no paron. Ei je presentation age, siyan olode Chakmaun jara Arunachalot agon, specially jiune onno jagattun Arunachalo ugure janibar son, siyan olode Deban bilinei ekkan jaga age. Tumi onek somoy video deba, jiyan olode Namdapha Wildlife Sanctuary hurendi. Te siyeni Chakmaunore agedi settlement de oye. Te Chakmaunore settlement dena poredi bar bar hinamai tarare sittun ferot padebar ba tarar je jagani age siyeni restrict guribar chesta gora oye. Te bekkune hobor po, ei 2020 jekke relocation-or prostab an ecche, sekkettun dhuri bohut somosse ei jeyegoi. Hintu Arunachalo manuchchune ebong bairor je Chakmauni agon, tara ei jinissan hoi no paron. Arunachalot Supreme Court-or je 1996 judgment age ebong 2015, 15-or je judgment age, se judgment-or poredi sobcheye boro somosse olode hinamai ei Deban Khatanor issue an. Te sei Deban Khatanottun bekkani utte, hintu unfortunately Arunachalot ba onnanno jagat se ugure hiyo jone hoi no pare. Amattun je jinissan hobor pa puribo siyan olode 19 tarik June 2021-ot ek dagi local satro Itanagorottun ini Debanot visit gojjon. Te siyanot ekkan dispute solette olode Chakma ebong onnanno je local somproday agon, tarar moddhe jaga harahari. Te siyanor poredi jekke Itanagorottun ecche phone elak, iggo Chakma huo lawyer, te manuchunore suggestion gollode, sei je Debanor area-t agon, tumi sei prodeshor je sobcheye boro satro songgothon age, jibe ecche 50-60 bojor dhuri dhuri Chakmaunore nigili dibar sar, siber biruddhe ekkan FIR register goro. Se FIR an register goranar poredi amar jibe FIR gojjegoi, se manuccho still court-ot jei par, hintu je ukillo se buddhiyan di tar hono hitte peda noi. Te se FIR an gorana poredi, FIR an gorana poredi phone-e jekke firi gela local satro uni, karon tara bohut powerful, tarare hinamai sorkari odorai, tara state government-ore force gollak state level high level committee bana ok. State level high power committee banana poredi, jiyeni uri mui agedi presentation dong, tarar ekkan objective olode Chakmaunore je originally, mane je 10,000 square acre-ot bora oye siyot hinamai toda, ar jiyeni tara illegal immigrant hon, sigunore baire nigili dena, ei dhoronor bibhinno resolution pass gotte baddo oyon. Te siyanot hinamai je somossyan hinamai ecche, se somossyan olode je phone-e FIR gora baje don, siyune do haje gelakkoi. Te ei je state level high power committee age, state level high power committee form ona poredi Bharat sorkare je ekkan initiative neje, je central level high power committee age, sibe hinamai dongso oi jiyegoi. Te se high level committee be dongso onar poredi je central government-or direct involvement Arunachal Pradeshor somossyan somadhan guribatte elo, je initiative-an elo, siyan at least, hinamai, for the time being, sej oi jiyegoi. Sirotore sej oye ni noi, siyan do hinamai poredi sebong. Te jehetu tara State Level High Power Committee goton gojjon, te se State Level High Power Committee goton gorana poredi Central Government-or je High Power Committee age, jiyot hinamai Central Government, jiyot hinamai Arunachal Pradesh Government, jiyot Arunachal Pradesh Student Union ar CCRCAP elok, sibe hinamai bondo oi jiyegoi. Te se porendi ei boundary ani hinamai, mane ei je jaga harahari lone loi jiyen hinamai suru oye, se jaga harahari ani bondo guri dibatte ba sorkari bhabe hinamai settle guribatte bohut dinor je dispute agon. 2022 25 tarik notice diye Additional Deputy Commissioner, 27 tarik JP on sidu hinamai meeting ot, ebong 2-3 dinor moddhei te hinamai goda Chakma area ani pillar hinamai gari dile, te boundary gari dile. Te siyen noi je jinissan proof gollak, Chakma une se boundary anir bairedi jei no paribak. It means state government-e already hinamai hi hobo, ready elo, haron pillar un already baneye elak, ebong pillar un jodi hinamai banei no pattak, lagei di no pattak kundi, Arunachalot ba North East-ot pillar un banei bunai sugode at least maj der maj lage. Te jodi se agedi jodi maj der maj jodi toyari guri thoyon de oi, tara jodi hotat guri meeting gurinei lagei donne de oi, tumi nije hobor po, sale Arunachal sorkaror Chakma unore hajat bare thobatte hottoman plan porikolpona ejer. Te sittun durinei te ami hobor pelong, te hobor penei pe hinamai ami NHRC-t hinamai case gorlong. Te NHRC-t case gurinei guri ikke hinamai order-an ejiyegoi. Jekke 17 November-ot mui Guwahati-t hinamai hearing-ot jiyong. Se hearing-ot arguments dono torobottun onei NHRC ama favor-e order pass gocche. Ebong ettoman order ekkan pass gocche, jiyen hinamai court-ot paper-ot ole at least 30-35 page obo. Ena bade small font ole hinamai 16 page oi. Mui siyonge PDF-ot. Ekkore chronology, siyanor je dispute-tan age, sorkari position hi, amar position hi, siyeni age. Te siyeni hodokkani jinis sensitive hine, mui bek jinissani hinamai tuli no dong. Te tuli no denar poredi, te mui hinamai just bana summary order-an hinamai tuli dong. Te icche ei je boundary-an hinamai dibar siye, se boundary-an hinamai hi hobo, mui NHRC order-an puribar agedi, mui je jinissan hoda hong, hobar sang, siyan olode NHRC order-an hono ekdine no eje, ebong hono gai gai mui no anong. First of all, mui je manuchunore mui thank you ba mor dhonnobad janebar sang, siyot olode hinamai Somor Kanti Chakma. Somor Kanti Chakma te se area-nit hinamai visit gojjegoi. Te se area-nit hinamai visit gurinei guri almost hodokkani jagat te hinamai ta scooter-an ta hanat guri ni peye. Tumi nije hobor po Arunachalot debanan hudu durot, hottoman hinamai difficult. Te Somor Kanti jeinei je jodi information no annogoi, hi hobo, siyan sombhob no olo. Secondly, olode hinamai CHAP-or hinamai General Secretary Pritimoy da, sekke CHAP hinamai amar formation-o poredi ham gotte bohut encourage gojje, visit-tani organize gojje. The most importantly olode hinamai Dharmacharan Chakma, headman-o. Dharmacharan babu jodi te jodi regular hinamai hoborani no dido, regular jodi update no dido, ami ei order-ani honodin no pelongun. And of course, mo office-ottun hinamai Tejang Chakma age, hinamai Amal Kanti Chakma elo. Te apart from mor je Delhi team tan, Rup Singh Chakma, Santosh Babura Chakma, ami bekkune milinei mili ei problem-an hene solve guribar sebong ba gora puribo, nohole Chakma un hinamai thei no paribak, se jinissan hinamai ami realize gojji ebong bekkune milinei ham gojji. Te senotte iyen olode ekkan collective effort. Te mui je hodan hobar siyong, already agedi sunnyo, siyan olode Chakma unore, Hajong unore ser hittedi jodi bera de oi de oi, boundary de oi de oi, it basically means amare hajat bora otte. Jodi keu ri hinamai Palestinian unore hinamai Gazat sero hittedi banney guri thon, sidikke guri thobak. Bharote do ta boundary-an teder, jiyenit hinamai se Indo-Bangladesh border fencing ok, Indo-Pakistan border fencing ok, ikke Indo-Myanmar fencing ok. Te it basically means amare jiyen guribar siyon Deban Khatanot, siyen olode amare ekkan boundary-r moddhe hinamai borebar siyon 20,000 moddhe. Te ei case-anot hinamai jekke ami NHRC idu jiye, te bohut hinamai question elo, iyan human rights violation hondokke guri oi. Ei human rights violation oi no oi, se jinissan hinamai maximum manye tara buji no paron, iyan human rights violation oi no oi. Te ami jekke challenge gojji, order-an hinamai ami circulate guribong WhatsApp group-unot. Tumi degiba, iyot olode diyen ba tinen jinis age, jiyen NHRC order-ot pudi utte. Ekkan jiyen pudi utte, siyen olode tara je traditional boundary draw gojjon, se traditional authority-ani honna? Sorkare hi nijor daittoan iggo hono non-governmental organization-ore traditional authority honi di pare? Se traditional authority be hi legally defined? Ba tradition je prothagoto jinissan agede oi, siyanor selection, election method-tan hondokke? Ta je manuchunore ADC-e select gojje, siun hi traditional authority? Hon law-anot lega age? First issue-an olode se jinissan. Te se jinissanot obviously Arunachal Pradesh government-or hono argument nei, haron amar olode main point sibe. Second problem-an olode tara je jinissan no jinon, siyan olode amar hodokkani rights age as a citizen. Ekkan olode hinamai right to hinamai freedom of movement. Ami hon area-ttun huttun jebong, se restriction-an sorkare hono di no pare. Te inittun undi jei no parim, ei boundary-an cross guri no parim, sen hon ainot lega age? After all, Bangladesh Chakma-uno indi hina boundary de oyede, jiyen NHRC-e convince oye, onno community-unore de no or. Te senotte amar je freedom of movement age, Article 19 under-e fundamental rights je amar violate oye, se jinissan age. Second olode right to life. Amar hin jibonor odhikar age. And right to include, right to life olode balokkani jinis age. Jiyen hin mor profession, mui hondokke guri hin, hondokke guri hin, no hin, se jinissan. Te tin nombor je jinissan olode right to equality. Manuchchuno indi jodi hin, onno manuchchuno indi jodi hin amar boundary de no oi de oi, ta ama ugure just because of our origin ba amar nam sanne motte hitte digotte. Te senotte je NHRC order-an diye, mui hoi dong age dori, almost mui do no degong Arunachalo Chakma history edok lamba odhikar dede, ebong tumi order-anot jara peyo ek daire padi dong, tumi nije degle hobor peba je manuccho hinamai hi hobo order-an likhe, sibeyo hinamai mane commissioner Bihar-e gojje, iyot chairman-e order-an pass gojje, hintu jibe hinamai assistant registrar sign gojje, sibe dekkonge hinamai doctorate degree pass gojje hinamai te law di. Te emon ekkan issue nei, je jinissan Arunachal Pradesh government-e no hoi, siyen tuli no dhore, ar emon ekkan issue nei, jiyen ami hoye ba NHRC-e tuli no dhore. Te senotte hinamai je entire dispute, mui je hodan hongor, Debanot Chakmaunor dispute hi, siyanor history, siyanor encyclopedia, jiyen hiyo jone hoi no paron, including Debano manuchune, siyen hinamai tumi NHRC order-anot hinamai peba.